Le prélude à l'après-midi d'un faune est une œuvre pour orchestre qui est inspirée du poème de l'après-midi d'un faune de Stéphane Mallarmé. Et puisque nous allons être absents jusqu'au 12 août, j'ai envoyé à Benjamin le poème de Mallarmé. Et donc, je vais présenter la pièce, le poème va être dit, on va commencer directement la pièce ensuite. Et donc, le prélude à l'après-midi d'un faune par Claude Debussy, avec le London Symphony Orchestra dirigé par François-Xavier Roux, que j'ai eu une masterclass avec d'ailleurs, dans le mois d'octobre l'année passée. C'est un enregistrement du 23 avril 2017 en direct de Londres et c'est disponible sur YouTube. Le faune, ces nymphes, je les veux perpétuer, si clair leur incarnat léger, qu'ils voltigent dans l'air. Assoupi, de sommeil touffu, aimais-je un rêve. Mon doute, amas de nuit ancienne, s'achève. En main rabot subtil qui, demeurés les vrais, bois même prouve, hélas, que bien seul je m'offrais. Pour triomphe la faute idéale de rose, réfléchissons aussi les femmes dont tu gloses. Figure un souhait de tes sens fabuleux, faune, l'illusion s'échappe de tes yeux bleus. Effroi, comme une source en pleurs de la plus chaste, mais l'autre tout soupir, dis-tu, quel contraste. Comme brise du jour chaude dans ta toison, que non, par l'immobile, hélas, pâmoison. Suffocant de chaleur, le matin frais s'il lutte, ne murmure point d'eau que ne verse ma flûte. Au bosquet arrosé d'accords et le seul vent, hors des deux tuyaux prompt à s'exhaler avant. Qu'il disperse le son dans une pluie aride, c'est à l'horizon pas remué d'une ride. Le visible et serein souffle artificiel de l'inspiration qui regagne le ciel. Ô bord sicilien d'un calme marécage, qu'à l'envie de soleil ma vanité saccage. Tacite sous les fleurs d'étincelles, comptez, que coupais-je ici les creux roseaux domptés. Par le talent quand, sur l'or glauque de lointaine, verdure dédiant leurs vignes à des fontaines, on doit une blancheur animale au repos, et qu'au prélude lent où naissent les pipeaux. Ce vol de cygnes, non, de naïades se sauve, où plonge, inerte, tout brûle dans l'heure fauve, sans marquer par quel art ensemble d'étalats, trop d'hymens souhaités de qui cherche le là. Alors m'éveillerai-je à la ferveur première, droite et seule sous un flot antique de lumière, lisse. Et l'un de vous tous, par l'ingénuité, autre que ce doux rien, par leurs lèvres ébruitées. Le baiser qui, tout bas, des perfides assure, mon sein, vierge de preuves, atteste une morsure. Mystérieuse due à quelques augustes dents, mais baste, à canne tel élu pour confident. Le jonc vaste et jumeau, dont sous l'azur on joue, qui, détonnant, assoit le trouble de la joue. Rêve, dans un solo long, que nous amusions, la beauté d'alentour par des confusions. Fausse en elle-même et notre chant crédule, et de faire haut que l'amour se module. Évanouir du songe d'ordinaire dodo, ou de flanc pur suivi, avec mes regards clos. Une sonore vaine et monotone ligne. Tâche donc, instrument des fuites, ô maligne, syrinx de refleurir au lac où tu m'attends. Moi, de ma rumeur fière, je vais parler longtemps des déesses, et par d'idolâtres peintures, à leur ombre enlever encore des ceintures. Ainsi, quand des raisins j'ai sucé la clarté, pour bannir un regard par ma feinte écartée, rieur, j'élève au ciel d'été la grappe vide, et soufflant dans des peaux lumineuses avides. D'ivresse, jusqu'au soir
Je regarde au travers, aux nymphes leur regonflons des souvenirs d'hiver. Mon œil, trouant le jonc, dardait chaque encolure, immortelle, qui noie en l'onde sa brûlure. Avec un cri de avec un cri de rage au ciel de la forêt, et le splendide bain de cheveux disparaît. Dans les clartés et les frissons aux pierreries, j'accours quand à mes pieds s'entrejoignent, meurtris de la langueur regoutée à ce mal d'être deux. Des dormeuses parmi leurs seuls bras hasardeux, je les ravis sans les désenlacer, et vole à ce massif haï par l'ombrage frivole. De roses tarissant, tout parfum au soleil, où notre ébat au jour consommé soit pareil. Je t'adore, courroux des vierges aux délices, farouche du sacré fardeau nu qui se glisse, pour fuir ma lèvre en feu buvant, comme un éclair tressaille la frayeur secrète de la chair. Des pieds et de l'hymen au cœur de la timide, qui délaisse à la fois une innocente, humide, de larmes folles ou de moins tristes vapeurs. Mon crime, c'est d'avoir gai, de vaincre ses peurs. Traîtresse divisée, la touffe échevelée, de baisers que les dieux gardaient si bien mêlés. Car à peine j'allais cacher un rire ardent sous le repli heureux d'une seule gardant par un doigt simple, afin que sa candeur de plume se teignît à l'émoi de sa sœur qui s'allume, la petite, naïve, et ne rougeant pas que de mes bras défaits par de vagues trépas. Cette proie, à jamais ingrate, se délivre, sans pitié du sanglot dont j'étais encore ivre. Tant pis, vers le bonheur d'autres m'entraîneront, par leurs tresses nouées aux cornes de mon front. Tu sais, ma passion, que pourpre est déjà mûre, chaque grenade éclate et d'abeilles murmure, et notre sang est pris de qui le va saisir, coule tous les seins éternels du désir. À l'heure où ce bois d'or et de cendre se teinte, une fête s'exhale en la feuillée éteinte. Etna, c'est parmi toi visité de Vénus, sur ta lave posant tes talons ingénus, que tonne une somme triste où s'épuise la flamme. Je tiens la reine au châtiment, non mes lames, de paroles vacantes de ce corps alourdi. Tard succombe au fier silence de midi. Sans plus, il ne faut dormir, en l'oubli du blasphème, sur le sable altéré, gisant comme j'aime. Ouvrir ma bouche à l'astre efficace des vins, couple adieu, je vais voir l'ombre que tu deviens.
tellement une belle interprétation. Oui, oui. Oh.